Kasi hindi mo alam kung bakit sila nakasila. Kasi noon baka mamaya, sila noon. Tapos humina na sila. Oo, parang ano. Kasi sila. Oo. So magaling na mag-strategy. Kasi yung matanda daw kasi bumababa. Good job, good job. In, good job. Buti na lang, tumalab yung ano namin ni ano. Ni Dayan. Alam, pumasok yung mga drop shot ko yung dulo na lang. Second half na. Ng mga last 3 points na lang sa kanila pumapasok halos na yun. Hindi ko alam. Orderly? Uy, alam niyo ba magmamadre sana ako? Oh? Mabait ako, alam niyo lang. Hindi Alam mo niyo ba lang alam. Alam mo ba magpapari dapat ako? Ay? Oh, kasi gusto ko maging father. Kumatras na. At sinabing buti na lang. Kanya pre, relax onte. Trapan mo yung babae. Cross. Carry. Ay! In. Galing ng placing ni Lolo eh. Dapat i-drop ni Claire pala yun sa babae, nasa harapan. Ihulog daw sa harap. Hindi, nasa harapan ng babae. Nice one! Good one. Narinig ako, narinig. Nice. Good one. Yun! Ay! Ay, nag-react kasi tayo na wala tayo. Nag-react kasi tayo. Huwag tayo reacting. Okay lang yan. Bawi. Hinga malalim. 3 points lang yan. Out. 3 points lang yan. Kami ni Claire, ni Dayan, 10 points. Hinabol. 10-0 kami. 10-0. Ay! In. Nung napagod na si ate, medyo nag-ano na. Short. Ang in pa. Duling talaga tayo. Hindi kasi nagre-reflect yung ino. Nice one. Diretso. Nice. Balik. Nice. Ooh. Okay, bawi. Nice try. Kayang-kaya, guys. Kaya, pre. Parang sila cash lang kanina. Bumawi. Nice. Good one. Ganun. Alam mo na, pre, kung saan pwesto. Tama. Dun lang. Kaya niya yan. Bahala Same na kayo. spot. Ay! Hinga. Kakabawi pa kayo. Layo pa niyan. Nice. Ay, buti na lang. Pumasok. Nice one. Nalito na. Ay! Alam na. Hinintay yung takbo niya. Oo eh. Nakita yung takbo mo pala. Nakita niya.
nakita mabilis yung takbo niya. Oo. Kaya, Ay! Kayang-kaya pa yan. shot. Ilagay lang sa dapat kalagyan. Dapat clear. Hingang malalim, hingang malalim. Clear, intercept kung kaya mo. Dalawa lang yan. Yun. Nice. Thank you. Oh, makakabawi na. Yan na. Pahirapan. Momentum. Pahirapan lang konti. Ganyan yan. Ay, thank you. Nice. Oh, bawi. Parang out Tira, yun eh. out. Yan, tuloy na yan. Away. Oh, Yan, oh. lang. Humahabol. Kaya pa yan. Hingang Dalawa malalim. yan. Yan, good. Ay! Okay lang. Bad okay luck, lang. bad luck. Hinga. Composure. Thank you. Nice. Keep it up. Kaya pa yan. Out, yes. Yes. Salamat. Oh, kaya pa yan. Points, kaya. Dikitan. Oh, Go, Ryan.